Kardam, welcome back to my YouTube channel Swinam Vlogs. Lapen nili arjiting pikla YouTube lang musta may videos lam ne pinlo. Lamang lapen lo nili YouTube channels 4 month bag dolo monetize job check lapen video upload dak matra ladi photo hai huisi upload mechot bujal hai. Lapen nili lalo first reason ke lalo lapen second reason ke la no nili tum exam ta koson dang ne hanon ta postpone dal lila jo. So exam pen si confuse lap lo mane exam di ma di lalo lapen nili labang so video pini kabonda pon labang ke ilitum kado kebeda sini lo litum abong so karletang sumila rong hang pialam apata sini labang so video kaselam pon laben lagi litum kado kebeda sini lo non ke damtang nipai ingkora hiniar ni litum amuso karletang sumila rong hang pialam apan keng sangaso tum apanar mudet lasi litum lapang solam ritar lip nang ji kopia posi alang lipan apran armud det ma lapang solam nang litum ritar lip nang ji lapen apran kan mud det keng sang so bahini tumpan ilitum phasi busitame lapen karbiaron pen busitame insai vek nang ji lake litum jongsi justice long le plote ilitum karbia khai phanke nang chothorbo non ta nang chothorlo asi litum kado kabeda ning sibat pen donang ning sibat pen cisong nang justice dong silong litik litum cisong berang ji lalo nili pudami ala mangke asi litum kado kabisita me arjulong lo pen sini lo theklong lo social media pen busita me la pen lapu cethan busita me arjulong lo arjulong sigiong lo apen litum isilama thadam plote state media tum kana media do state media tum alang litum pine sonbak la samlong pine sonbak asap so means corona pem pusami mate la pine accident pusami now of accident pusami lai pade alang litum prapik pik non accident lo morning kang samase news kang pit bositami litum karbiang long alang lipan apranar mudet bositami alang litum media state media mado state media kan mado prak news divide 365 news live ta ho lapen kapek dolang alang litum labang so lam puthak aja tai ningji nasi lahai ki kupia polo litum phana kelang select lo ma mate kopilo bo alang litum ke lage arul cheklang pidalo halo arul ateng si alang litum ki dap nei mosita mi alang litum pan aghotona ke thisita alang litum thangta arjulong ni desa sejikro asiram lason ke jokje litum media state media fan ke cikine alo litum la non facebook long musda ni dolo la sunla rong hang pi upot la logo profile picture bi me laso la hai potamelo litum unan ke pache thana pola pen justice long le tik te litum chisong berang ji lalo